Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Sinchi punllakunapimi kawsakunchik. Chaymi manchaypish, yallitik sustarinapish tukuykunapak shamun. Chashna kakpipish, ñukanchik crinapi sinchiyarishun. Dioska ñukanchikwan kashkata yuyarishpa. Kunanka convidanimi, Yaya Dios tukuy paypak wawakunaman ari nishkakunata yuyarinkapak. Kay shimikunami kikinpak crinata sinchiyachinkapak, imata mana manchana kashkata yuyachinkapak, shinallatak animachinkapak. Chuya Diospak shimimanta wakin killkakunata rezashun. Kaykunami kushichik, samachik, sinchiyachik yuyaykunata ñukanchikman kunka. Filipenses 4, 6, 7. Ama imatapish charina yuyaylla kaychikchu. Ashtawanpish Tayta Diosta mañakushpaka, payman tukuyta willaychik. Imamantapish Diosta mañashpa pagui. Chashna rurakpika, Tayta Dioska mana yuyay tukuypak sumak kawsaytami kunka. Chay sumak kawsaymi kankunapak shunkutapish, kankunapak yuyaytapish Cristo Jesuspi wakichinka. Salmo 16, 7, 8. Mandak Diostaka alli nikushallami, paymi ñukataka kunawan. Tutakunapish ñuka yuyayka chayta yuyakunllami. Ñukaka tukuy imapakpish, Mandak Diostarakmi ñawpakpi churani. Pay ñuka alli ladopi kashkamantaka ima mana kuyuchinkachu. Salmo 4, 8. Ñukaka ima manchay illakllami siririsha, chashnallatakmi durmini. Kan Mandak Diosmari, kanpi ñuka shunkuta churashpa kawsachun chashna ruranki. Salmo 27, 1. Mandak Dioska ñukata achikyachik luzmi, ñukata kishpichikmi, ñukataka pi mana manchachinkachu. Mandak Diosmari ñuka kawsaytaka muyundikta pirkashka shina wakichin, pita mana manchanichu. Salmo 139, 23. Tayta Dioslla, ñuka shunkutaka kallarishpa rikuylla, ñuka yuyaykunatapish kallarishpa rikuylla. Salmo 138, 7. Ñuka llakipi kakpika, kanmi ñuka kawsayta cuidanki. Ñukata phiñakkuna manchanayakta phiñarikpipish, kanpak alli makiwanmi mitsashpa kishpichinki. Salmo 138, 8. Mandak Dioslla, kanka wiñayta llakikmi kanki. Kan Mandak Dios, ñukapak imata rurasha nikushkataka paktachipayllari. Kanpak makiwan rurashkataka ama shitashpa sakinkichu. Salmo 138, 3. Ñuka mañakpika uyawarkankimi, ñuka almaman fuerzata kushpami hatarichirkanki. Filipenses 4, 19. Ñuka Tayta Dioska tukuyta charik, sumak Diosmi. Paymi kankunamanka ima illashkatapish, Cristo Jesusmantaka achkata kunka. Isaías 41, 10. Ama manchaychikchu, ñukami kankunawan kani. Ama chaykurichikchu, ñukami kankunapak Dios kani. Ñukami kankunamanka fuerzata kuni. Ñuka alli makiwanmi kankunapakka imatapish kashkata rurasha. Kankunamanka ñukami imatapish kusha. San Juan 3, 16. Tayta Dioska kay pachapi kawsakkunata yallita juyashpami, paypak shuklla churita kurka. Pipish payta krikka ama chinkarichun, ashtawanpish wiñay kawsayta charichunmi payta kurka. Primera de Juan 1, 9. Ashtawanpish ñukanchik huchakunata willakpika, Dioska pay nishkata paktachik, kashkata rurak kashkamantaka, huchakunataka perdonankami, tukuy ima millaytapish anchuchinkami. Salmo 121, 1 manta 8 kama. Hawa urkukunata wichilla rikusha, maymantashik ñukata ayudanamanka shamunka, ñukata Mandak Diosmari ayudanka, payka hawa pachata kay pachata rurakmi, kanta llakikka, kanpak chaki lluchkarinapi mana churankachu, mana dormirinkallapishchu. Riki, Israelkunata cuidaktaka, dorminay mana hapinkachu, mana dormirinkallapishchu. Mandak Diosmi kantaka cuidakun. Mandak Diosmi kanpak alli maki ladomanta llandunka. Punllaka intipish mana chaykuchinkachu, tutapish luna imata mana rurankachu. Mandak Diosmi tukuy llakimanta wakichinka. Paymi kanpak almata cuidanka. Mandak Diosmi kantaka llukshirinapipish, tigramunapipish wakichinka. Kunanpish tukuy kawsaypipishmi chashna cuidanka. Isaías 54, 17. Alli makanakunakunawan shayarishpapish, kantaka pi mana urmachinkachu. Llakichinkapak kanta huchachiktapish, kanrakmi llakipi churanki. Mandak Dios ñukata sirvikkunataka chashnami wakichisha. Ñukamanta paykuna hapinataka chaytamari kuni ninmi. Mandak Diostakmi chashna nin. Salmo 32, 7. Kanpimi ñukaka mitikuni. Llakikunamanta wakichiwankimi. Llaquimanta ñucata huaquichishcataca, llaquimanta ñucata huaquichishcata cantajcunatamari ñuca muyundijpi churangui. Salmo 94:19. Llaquicunahuan ñuca musparicujpipish, canmari cushichishpa ñuca almata samachihuarcangui. Salmo 23:4. Huañunalla amsa huaicucunata ricushpapish, imata mana manchashachu, canmari ñucahuan cangui. Cambaj taunahuan, cambaj varahuan cuidashpami ñucamanca fuerzata cuhuangui. Salmo 139:3. Ñuca maita puricujpipish, dormicujpipish tucuita ricucunguimi. Ñuca imalla rurashcatapish tucuita yachanguimi. Espiritual macanacuipimi canchij. Cutin chai espiritual macanacuipi punllanta mishachunmi caicunataca cushca. Punllanta rizai, kikinpaj yuyaicunapajpish, munaicunapajpish shuj pacaj escudo shinami canga. Yaya Dioshuan kikin alli purinapimi ashtahuan sinchiyangui. Mandaj Diospaj chuya shimicunaman shunguhuanpish yuyaihuanpish ashtahuan yaycurishpaca, mashnata Diospaj shimi kikinpaj causai ucupi cashcatami sinchi sinchi crij tucungui. Tauca cai versocunatachari umapi yachangui. Shinapish cai punllacunapajca achca valijcunami. Manchana yuyaicuna pandachisha nijpica rezai. Mana alli huillaicunata uyashpaca rezai. Tucui punllacuna rezai. Cambaj causaica maijanpaj maquipi cashcatami yuyachin. Tucuimi Diospaj maquipi. Tucui horas kikinhuan cashcata yuyari. Manataj saquishachu, manataj cungarishachu nircami. Tucuita rurai tucuj, tucuita yachai tucuj, tucuipi cai tucuj Diosmi nirca. Ñucapi cri, ama manchaichu. Diosmi kikinpaj causaipica pi imata mana rurai tucushcataca ruranga. Causaj Diospaj poderta charij chuya shimihuan. Cai sumaj shimicunataca shujtajcunaman raqui. Manchachij punllacunapimi causacunchij. Chashna cajpipish, ñucanchijta mandajpish quishpichij Cristo Jesushuanca, shinallataj Dios rimashca shimicunapi charirashpaca, imamanta manchana mana tiyangachu. Proverbios 3, 5, 6 nin, Mandaj Diospi cambaj tucui shunguta churangui, ama can alli yuyaiyuj cashcallapi shunguta churanguichu. Imata rurangapajpish Diosta yuyaipi charingui. Paimi cantaca alli ñanta pushanga. Diosmi huaquichisha nin, shinallataj ñucanchij muyundijpi ima tucucujpipish cushicuchun munan. Cai versocunataca kikinpaj maquihuan quillcai, shinallataj cutin cutin punllanta yuyaricuylla. Diospaj ari nishcaca shuj poderta charij regalomi, chaitaca amataj cungaringui. Jahua pacha Yaya, cambaj espíritu chuya shimita japichunmi mañapani. Paicunaman apashpa yuyachipai, cambaj shimita pascachun, alli yachaita cupai. Paicuna rezashcataca cambaj espirituhuan yachachipai, ashtahuan minishticujcunaman entendichipai. Canpimi crinchij, ñuca shimica mana chushajlla tigrangachu nircanguimi. Tucui cai shimicunata uyajcunamanca allicunata cupailla, Jesuspaj sumaj shutipi chashna cachun. Misión Chaski uyachirka, samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, misionchaski@gmail.com man killkay. Payllata uyashkamanta.